najwyższy na niebiosach. Ciebie tu szukałem, lecz jestem człowiek. I tam na ziemi me ciało kochałem, tam w ojczyźnie serce me zostało. Zjeżdżał piętro po piętrze, 100, 300 w dół. Marzł, miał świadomość, że znalazł się w nigdzie. Pod tysiącami zastygłych stuleci, na prochowisku zetlałych pokoleń, to królestwo zdawało się nie mieć dna ani kresu. Niech przyjaciele moi w nocy się zgromadzą i biedne moje serce spalą w aloesie. A tej, która mi to serce dała, oddadzą. Tak się matką wypłaca świat, gdy proch odniesie. Zagłębiam się w ciele, w którym zaszyfrowane są tajne wyroki śmierci lub dożywocie, co niewiele różni się jedno z drugim w grząskim gruncie rzeczy. A jednak ta lektura wciąga mnie, niedorzeczny kryminał krwi i grozy. Powieść rzeka, która swój mętny finał poznać mi pozwoli dopiero, gdy i tak nie będę w stanie unieść zamkniętych ciepłą dłonią zimnych powiek. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza, zwyczajna, a więc całkiem nieznośna. Jak czystość urodzona najprościej z rozpaczy. Na chude barki wzięliśmy sprawy publiczne. Walkę z tyranią, zapisy cierpienia, lecz przeciwników, przyznasz, mieliśmy nikczemnie małych. Czy zatem warto zniżać świętą mowę do bełkotu z trybuny? Do czarnej piany gazet? Ja tego nie wiem, mój drogi. Dlatego wysyłam tobie nocą te sobie zagadki. Uścisk serdeczny. Ukłon mego cienia.